Masa in hih banga hun pha hong pia Pasian tungah lungdamna sa hang. Pasian in thupha hong pia in kum sima nute khawmna nipi nuamtak a zang thei dingin a tate hih zah hong kaikhawm manin Topa tungah lungdamna ko masa hang. In, i tutsa in la 277 sa ding hi hang. Tua mah in tuni a i sin ding Lai Siangtho Late 97 le 98na hi in, tua sungah a diakin i lungngaih deuh ding Ina tang nih tang thum khawng hong simkhol nuam ing. Hih tengah Late 97 tang 9-na le 10-na. Bang hang hiam cih leh Topa aw, leitung khempeuh a ukpa na hi a, pasian dang khempeuh sangin nakpi takin na lian zaw hi. Topa in gitlohna a muhdahte it a, amah in ama mi siangthote nuntakna kem hi. Amah in migilote khut sung panin amaute honkhia hi. 98-na tang 3-na ah, tang 2-na le tang 3-na hong sim. Topa in ama gualzawhna kitheisak khin zo a, amah in minamte muhna ah ama thumanna langsak khin hi. Amah thutakin it tawntungna nei ahih manin Israel-te tunga a thuciamna tungsak hi. Leitung mi khempeuh in i Pasian gualzawhna mu khin uh hi. Tuni a i sim ding hih Late bu nih sungah a diakdiakin ah Topa a phathuaina le ama i thupitna, ama i vangliatna le na khempeuh a uk a sai, amah tawh kibang Pasian khat zong om lo hi cih hong gen in ah, tua hang mah in ah Pasian phat a, ama i thumanna le ama liatna hangah Pasian a phathuai, a phattak hi cih tuni in ah i sim kawm in ah tua i lungngaih ding a kiphawksak masa nuam hi hang. La 277 sa ding hang a, tua khit takteh i vekpi in ah dingto in ah Lai Siangtho Late 97 le 98 sa in ah, tukik nai lo in ah la 270 sa leuleu ding hang a, tua khit takteh i vekpi a ki-apna tawh tuni i hunte tua in ah pai toto ni hang. Sangpi pai ding, sangpi a mangin a, sinte in lam a tek pai na. Ai le vekpi in ah dingto ding hang a, Late 97 le 98 kikop in ah sim ding hi hang. Ap lote. Ai le vekpi in ah sim ni. Topa in uk hi, leitung lungdam hen la, tuitul neu tampite zong lungdam ta uh hen. Mipite, khuamial sakpite, ama kiangah om a, thumanna le thuthannate in ama tokhom uh hi. Ama mai-ah lei pai-a, khuakim pai-a om ama lungdamte tangtung hi. Ama khuapiakte in leitung hahsak a, leitung in mu in Topa mai leitung mi khempeuh, Topa mai-ah mual liante in khuainum bangin tuisuak uh hi. Vantungte in ama thumanna gen khia a, mi khempeuhte in ama minthanna gen uh hi. Bangmah phal lo milimte a kisak kei hi. Milim a bia mi khempeuhte maizum-in kikoih a, ama mai-ah Pasian khempeuh kun uh hi. Pasian aw, Zion in za-in nuam a, nangma thukennate hangin Judah khuapite lungdam uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa aw, leitung khempeuh a ukpa na hi a, pasian dang khempeuh sangin nakpi takin na lianzaw hi. Topa in gitlohna a mudahte it a, amah in a mi siangthote nuntakna kem hi. Amah in migilote khut sung panin amaute honkhia hi. Thuman mite tungah khuavak hong tang a, lungsim thuman mite tungah lungdamna hong tung hi. Thuman mite aw, Topa sungah lungdam un la, ama min siangtho phat un. Amah in a lamdangte bawlkhin ahih manin Topa tungah la thak sa un. Ama khut taklam le ama khut siangthote in amah gualzosak hi. Topa in ama hotkhiatna theisak khin zo a, amah in minamte muhna ah ama thumanna langsak khin hi. Ama thutak in kipaltungna nei ahih manin Israel-te tungah a thuciamna tungsak hi. Leitung mi khempeuh in i Pasian hotkhiatna mu khin uh hi. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah lungdamin lasa un la, lungdamin awkhia un la, phatna lasa un. Laiza lasakna tawh Topa tungah phatna late sa un la, laiza lasakna le lamai tawh phat un. Khempulte le sakhi aw tawh Topa kumpipa mai-ah lungdamna limsak un. Tuipi le a sunga omte khempeuh aw, hawm un la, leitung le a tungate khempeuh aw, lasa un. Tuute aw, na khut uh kem un. Mualte aw, Topa mai-ah lungdamin lasa un. Bang hang hiam cih leh leitung a uk dingin amah hong pai ta a, thumanna tawh leitung mite thuman dingin hong pai hi. kote ka itna kongkhak tawh nangma mai-ah nangma min phat thei ding ahi zongin nangma thu nungtate tawh tha la khawm thei ding le deihna sapna teng khawm thei ding mi siangtho kizah nong pai manin a masa in nang ko ung. Topa aw, tuni biakpiak khawmna sungah kihel ne pen pan lian pen nong tungah nangma thupha hong tungsak inla, a diakdiak in Topa ka zak ding uh thu le late hangin ah ka lungsim ngaihsutna tawh hong uk a, tha hong guan a, thangah takin a inn lam a zuan thei na tate khat ciat nong hisak ding ngen uh. Leitung bup in ah Topa aw, nute ni, ka ciapteh ni uh, tuni in ah zong khatvei nei thei ding le nute kum 70 valte pahtawi thei ding ahi zongin, nute tul le sawm pia thei ding ahi zongin, a thu mah in Topa nang kammangte tawh hanthawn in tha kipia in kipahtawi ding ka kithawinate uh, cinglo na tate i sepna bawlna khempeuh lungman hong uk hong uk. Topa aw, hih biakpiak kikhopna hun sungah a nuam thei penin hong kalsuanpih a, Topa a diakdiak in ah nute i thupina, nute a pahtawi huainate sakin hong phawk theisak a, nu a nei lai mimal khat ciat in ah ka nute uh ka pahtawi theih nading uh, ka it semsem theih nading in ah tha nong zak ding ngen uh. Topa aw, hih hunte nangma nong uk hong makaih a, a pat pan a tawp nong nuam taka nong gualzawhpih ding lunggulh in Topa Jesu min suang thu teng ngen ing, tia hong Topa Pasian aw. Lungdam ei, tuni in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah maithak tampi tak, ni in ah kilawhkim thei lo hangin ah tuni biakinn sungah mu thei manin ah nakpi takin ah lungdam hang ci, lungdamna thu hong hang a diakdiak in ah US pan a hong ciah, Mungpite upa Kapu tate ci ni maw, i muh loh zong sawt te amau dingsak tuan se ni, Mungpite innkuan maw. A thu a lungdam ei le na tu ti maw le, a min khawng i zakzak, biakinn a na khat peuhpeuh i kidon teh amau zong kihel pahpah ni na i zak in, a mu lo pen tam zaw kha mai ding ahih manin amau tua mah a dingsak biak hi a, ni na pa sangin a hoih zaw mahmah hi ci pong mawk le. A pa i mawk ai tunu a pong mawk a. Tua khit tak ciang a kum simang ciah zo dekdek phial ta ci mawk ni na i tang a sanggampa Khaite innkuan zong amau hong ciah manin a zong Bulal bang zong biakinn hong tung thei. Nakpi takin a lungdam hang. Biakinn muh loh sawt peuhmah papite nupite mah biakinn hong tut uh teh pawlpi zong bang ei a khalum suah in ah a etlawm mahmah hi. Tua manin hih bang a thupi sa hong kikhop tantan uh, hong pai tantan uh. Ei khangnote bang hi leh pau lap ding bang sia cia kipai lo lel ding hi na. Patawngte, unaute khawng mah, ciangkhut khawng mah hong pai tantan. Biakinn hong tut uh pen i pawlpi vang hi ci nakpi takin ah a lungdam a, Khaite bel dingsak nawn dan hi amah. Mu zelzel bel ding te ci pong ni na khangnote. Ina lungdam mahmah hang. Zen ciangin ah, media te i letsong honna ci ni maw. Letsong pen a ngah ding a i vekpi a hong gelsak uh ina a van a cin kei leh ngah kim kei kha ni na. Ni zong a, nitak a hong ni cih pen nitakte, misi munah hun nei ding hi manin ah sun a kikhop khit teh hong suak pah ding. Ina ngak nuamte na ngak ding. A ngah ding a kilamen pian teng ina ngak pah le hang. Ai a lei lopi ina kilamen kei leng maw. A len ma lei lopi khawng ngah ding kisa kha. I lamet kha ding zong. Kei ina. Kikhop man teh tua letsong honna kei ina letsong phalna maw. Zong suak ding cih media lamte na hong zasak ina tua. I uk le i vah ngak a maw i et ding. Thuman hiam man lo hiam, me phauh dan khawng maw i sit nop le pong le hang a thusit dial kicial le i san te. Tua khit tak teh zing ciangin a nitak nai 3 in a Lawibual a sianu Bung Khua Niang, nunung pen ama hong nusiatna Australia tawh a nai kituaksak lian ding i cih hangin a kituak lian ding le hi a pen nai 9 i seisai ding i ciang a nai 9 a sivui seisai ding pen hong nuam lo pong mawk ei. Ahi lo thei lo pen i sam kei. I thei lo mahmah sam na tin lawp vai lo deuh tawh kibang. Zingsang nai 9 hi lo ding in a en. Nitak nai 3 a hi ding tua tengah pawlpi mi ahi thei zahzah i pai a tua tengah i bawl ciat ding tua ken pawlpi tangin a sak nuam ing. Thuzaksak ding, ciang ciang pan zong mah hi, te pa zong in cin a, kei gen ding tua teng i sang ni na. Na Pasian in a thupha hong pia in a, pawlpi sungah nau hak thei ding in a, maithak hong pia in a, tua nau in a, i sang ni na. Pa Cin Thang Kim le Nu Don San te tanu Lia Cing Nun Za in a, a nu le nau a omna ni en la maw. Thungetna nei pah ni. Topa Pasian, leitungah nangmah mihingte na bawl in a, a pung ding a na bawl hi a, tua thupha a sang thei ding a na tate tuni in a i tengah sanggampa Cin Thang Kim te nupa tungtawn in a, nangmah kiang pan a hong pai go le gam a lian pen ahi tanu tapate nong pia a, tuni mahmah in zong Topa aw, tanu khat nong piak kik manin nangmah tungah lungdam hong ko ung. Topa aw, hih nong piaksa tanu no hangin a, nangma minthanna kilang a, nangma nong itnate ka innkuan sung uah, ka pawlpi sung uah, ka phawk semsemna bang uh nong suahsak ding na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, ama i nuntaknate sungah, a diakdiak in a leitungah ama min kisap nading, kilawh nading ah Topa Cing Nun Zam ci-in a ka phuak uh a, tua min a kilawh simin ah nu le pa angtanna suak in, pawlpite kisaktheihpih suak a, nangma minthanna a kilakkhiatna a suah theih nadingin, a min ahi zongin, a min neinu ahi zongin ah Topa, nangman a lamdang takin thupha nong piaksak ding na hehpihna hong ngen ung. A nu a pa ahi zongin, pawlpi makai, pawlpi mimal khat ciat hong zang a, ama i nuntakna ah kha thu taksa thu ah a makaih zo, lam a lak zo na tate khat ciat nong hisak ding zong na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, ama i nuntakna a neu tung panin ah pum lungsim pumpi khangto in, ama i phukkhak ding leitung nuntak khuasaknate a phu zo, a nawk zo a suah theih nading le a neu tung pan mah in ah Topa a khua theih takteh nangmah hong it a, nangma sungah nuam a sa, nangma sungah a khang na tanu nong hisak ding na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, ko lam pan ah ka piak theih, ka hilh theih ding bang un ah, mihing lam panin ah ka tavuan neihnate zong hong zosak a, hong makaihsak zo dingin ah, a diakdiak nu le pa tung mahmah thupha nong piaksak ding na hehpihna hong ngen ung. Hih pawlpi ah nangma nong piaksa hih maithak hangin lungdamna a kibehlap semsem suak bek tham lo hi. Hih nauno hangin ah ka lungdamnate a kibehlap mah bangin ama adingin ah kote thupha ka hih kim zawh nadingin ah nangman nang ompih lai ding lungdam kawmin, nangma nong piaksa hih nauno nangma khut sungah ap kik in, a nuntaknate nangma khut sungah ap in, Topa Jesu min suangin ah hih thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Te chan ni. Tuni kum sim a i neih nute ni nuam takin ah a zang thei dingin i biak Pasian in thupha hong pia ahih manin ah, hih bang hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua in ah tuni nute i pahtawina mah ahi, lungdam kohna tuamtuam zong tampi tak i nuntakna tek ah thei mahmah ding, nei mahmah ding i hi mah ta lehang, vekin kivanvan thei sam lo i ciangin ah, a hi thei dandan in ah i kiseh bangin, phatna tawh ahi zongin, lungdam kohna tuamtuam zang kawm to ding hi hang cih hong zasak nuam ing. Lai Siangtho mun khat sim pak ning. Paunak lian 23, neu 25. Nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Lai Siangtho simna tan ciatin biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. Pasian min phatna la nih a kizomin ngai pah ni in ah, sanggamnu Cingcing le Sanggamnu Cia Zam, kizom in ah ai pah ni. Topa aw, ka lungdamna lian lua e. Lungdamna kong tup zong kei zong. Hong pahtawi ing e, Topa aw, Satan hong pahtawi ing. Na khan kong tuahsak e, tu zong kang sawn dongin hong tan mi. Na thupha hong suk lai, aw Nu aw. Nu aw, hong ngen ning, nang ngai pen tu lai. Nang hang ei, hih zana tu, cei maw. Nang lawi tui mah kum pen sa, nang zu mah lum pen sa, na nunzang mah i mut lim pen e. Na ang sung mah bit pen muan muan pen. Lungdam hang. I zalvate Pasian kiangah tun khat ngai ta hen. Thuzaksak ding pawlkhat om in ah, tuate zasak ning ei. Tuni nute ni ahih mah bangin ah, nute a pahtawi i sanggamte honpi khat om in ah, kipiakkhiatna tuamtuam zong om ahih manin tuate hong zasak ning. Pa Thang Za Biak te innkuan USA te in ah kum 70 cing nute mi khat ciangin ah kyat teng khat, 10,000 tang hong piaksak ahih manin ah lungdamna pawlpi in ah ciamteh hi. Nu Noria te innkuan in ah nute ni a kikhawm khempeuh aksa tang cim hong vak uh hi. Tua bek hi loin ah tuni nute pahtawina paak, pulpit paak hong suang uh a, tua zong lungdamna ciamteh hi. Tua ciangin ah EBW te in ah nute kum 70 a cingte datbu khat ta le nu khempeuh datmei khat ta hong piaksak ahih manin ah tua zong lungdamna ciamteh hi hang. Tua ciangin ah EBY te in zong nute kum 70 a cingte mi khat teh Maltuva, Ovaltine, mate. Ovaltine bung khat ta hong piaksak uh ahih manin ah, nakpi takin ah lungdamna ciamteh hi hang. Tua bek tham loin ah nu khempeuhte puankilhna kici in, puankilhna lian hi kei in, puan i khai ciangin a kiat loh nang a tepna maw, a tepna. Tuate khat tawh khat ta hong piaksak uh ahih manin ah, tua zong lungdamna ciamteh hi hang. Tua ciangin ah BOM te innkuan in ah nu kum 70 a cing mi 23 te mainul gial neu khat ta hong piaksak uh ahih manin zong tua zong lungdamna ciamteh hi. Tua hi in ah hih sungah lungdamna vive kiphuak in ah om mah bangin ah hih lungdamna teng pen, bangci ni a, Topa tungah lungdam kohna laisi, lungdamna tengteng pen Topa minthanna ahih nading tua zong thungetna phawk ding hi hang. Tua hi in ah, hih teng khit ciangin ah sanggampa Cingmuang le sanggamnu Ciansian kong panin Pasian minthanna ngai ding hang a, tua khit teh letsong piakna kipan ding hi hang. Sanggam Tuipi Galkap te a ring tu a kha ni. Ei bang se lai bun mi thungte, na nunphung lo tawh nong vak a, sil le pen nek le dawn hong sik Sentunu. Biakinn lampi hong hing, siamsinna sangin a hong kha, nuntak zia ding hong sinsa ka Sentunu. Kilbang khang gual tawte kim in, gual lai va bangin ka leng a, sim lei haksatnate lel ka pu ciang. Lau gen ta dung kik ken ci, ka lau kha tha hong ginsak zel. Siangmang siang thu hong ngetsak ka Sentunu. Tu dawn le tu mai in lam hong na bei vak hi. Ia, zingpha ni suak bang, zana aksi bang, tu dawn le tu mai ta i gualzawhna lam kong lang, tu nawn itna tepih om lo. Siansiam ta bang dang khat tu sawt tu, bang ni thun te thun nu aw. Nang i bang kong it thei hua tu lo lu. Nuntak zia ding gam bang zong, zing ka zin na gam bang na bang, zang bang hong man se in, tu nu aw. Nu aw tang bang na dang zel maw, lai zong cin le tuai ngai teng aw. Vanzal le lo tong kisa sa cin maw e. Tungsian ma kepna le nong thungetsak-na uh hangin, tang bang dam in ma ciang ka, na suan zel in. Ai bang a tun maw, lungdei teng hi bang a cih ciang, vai bang hong ciangin hong in ka tu lawnu. Tu lawnu ka tu pa in la maw ka mei bak hi a, zinpha ni suak bang, zana aksi bang, tu lawnu na tu ngetna in buang zona lam hong la, tu lawnu itna tekin om lo. Siam siam tak bang dan khan kum sawt in, hon ni thum ka tu aw. Nong it bang it thei lua tu lawnu. Siam siam tak bang dan khan kum sawt in, hon ni thum ka tu aw. Nong it bang it thei lua tu lawnu. Amen. kong thei mawk e, tua dang kong thei mawk e. Sim lei sian mawk tung lei sa, mu bang khong ngai hi. Nong it nong phuakna, kai dam sung nang cia e. David i tang om lo, ko Jesu i ta lo ma. Kum dang kong thei mawk e, tua dang kong thei mawk e. Sim lei sian mawk tung lei sa, mu bang khong ngai hi. Nong it nong phuakna, kai dam sung nang cia e. David i tang om lo, ko Jesu i ta lo ma. David i tang om lo, ko Jesu i ta lo ma. Topa min thang ta hen. Tuna letsong piakna hun sak ni in ah, letsong piakna makaih ni in ah Sia Mangpi ciam ni. Pasian hehpihna tawh tukum i pawlpi sungah kum 70 a cing thak mi li hong om thei ahih manin a masa in tuate letsong piakna nei masa nuam ahih manin tua takah letsong piaksak dingin ah pawlpi Vice President pa Upa Zen Khup hehpihna tawh a mai pai leh ciam masa ni. Letsong piaksak ding nungak te khat kisam ci maw, Upa Zen Khup na piaksak un la, ken a min hong sam ning ei. Khatna Sakonlam veng panin Nu Pi Thang Za Vung hehpihna tawh a mai sang hi no. A nihna ah Myanmar veng panin Nu Sian Za Niang hehpihna tawh letsong sang hi. A thumna ah Myanmar veng mah panin Nu Cin Sian Man hehpihna tawh letsong sang hen. A lina ah Nu Nawliza hehpihna tawh letsong sang hen, Myanmar veng mah pan hi. Mei letsong piaksak Upa Zen Khup le Siamah Ciangpi le tong lungdam hi, kik un. Tu-in ah i pawlpi sungah kum 70 a cing mimal 23 om in ah, tuate lakah mimal 20-te letsong sang thei ahih man kei a min hong sim ning in ah, hong ding kei un la, na na tu un la, tua a min kong sim khit tak ciangin letsong pia ding khangnote hong pai in ah, a kituakin pia ding hi hang. Sakonlam veng pan hong pan ding in ah, Nu Niang Hau Mang, Nu Nuam Ngaih Cing, Nu Lel Khan Cing, Nu Man Hau Cing, Nu Ning Khua Cin, Nu Ning Khua Man, Nu Don Khua Cing, Nu Vung Heh Cing, Nu Thang Za Vung, Nu Koih Khawm Cing, Nu Zen Khan Niang, Nu Hau Do Vung, Siamah Cing Khua Vung, Nu Dim Za Cing, Nu Sian Za Niang, Nu Kin Khan Niang, Nu Cin Sian Man, Nu Nawliza, Nu Nian Khan Cing, Nu Ngin Za Dim, Nu Vung Khua Niang, Nu Luan Khan Cing, Nu Khup Khan Mang tua teng hi. Hehpihna tawh khangnote hong pai-in tua le sawmte a mai-ah amau na tu hen la en a tu tawh mi khatte khat tak pe ding hi hang. Den ciang a kituak in pia khawm ni. A kituak in pia ni. Nei, sawm piaksak khangnote tungah lungdam hi, tuna na pai kik un. A ban a paisuak pah nina, dena chairman pa i hong zaksak mah bangin tuni a kikhawm nute khempeuh letsong kipia tuamtuamte hawmna hun hi ding ahih manin khangnote na letsongte hong laksak kik un a, nu a kici khempeuh hehpihna tawh hong ding un. Nu a kicite khempeuh hehpihna tawh hong ding vo, tutna pan. Pite bel na tu lel vo maw, na ngap kei vua le a ngapte zong na dingsak un la. Kua lam nawl ah khat kisam in ci. Hih lam nawl ah zong khat. A ngah masa sa na tu phot vo. Innkhua lam khawng a zong nute ka diam maw, ne sak bo maw. Hai le letsong hawmna a man khit a le nu a kici khempeuh hehpihna tawh a ngap sunsun pen ding un la, a ngap lote nu na tu un la, Sia Mang Sut in a nute khempeuh a ding thungetna neihsak ding hi. Hehpihna tawh khat vei ding kik un. Ele, letsong nungen ni na thungen ni maw. Thungen ni le. Topa Pasian, nangmah nong itna nong hehpihnate i cing in ah, tunin pawlpi sungah nu i zah ka neih manun a masa nangmah tungah lungdam hong ko. Kote thu hong ngetsak ding, kote lam hong lak ding, kote hong pantah dingin nute hih zah nong piak manin nangmah tungah lungdam hong ko pahpah ung. Topa aw, nu ka hihna uh tawh ka tate uh ading thu ngetsak in, ka tate ading ah ka nuntaknate pia in Topa, ka kalsuannate uh hih ciang nong kalsuanpih khin manin nangmah tungah lungdam hong ko ung. A diakdiak in ah Topa aw, amaute gimna tawlna zah in kote na lungdam ko thei lo, nangma thupha ahi lamte phawk thei loin khat veve ka om thei uh a, Topa nangman tuate mawhmaina hong pia. EBC pawlpi sungah nu a nei laite in ah ka nute uh zahtak a, ka nute uh thu mang a, ka nute deihna bang un ah ka nuntak zawh nading ah nangman thakin na nong sep ding a hehpihna hong ngen ung. Tu laitak a hih teng a nu hong pai theite zong in ah, hong pai nuam mahmah te, hong pai thei lote zong in ka phawk uh a, Topa aw, tuate nangman tha hong pia ciat inla, leitung tomkal ka nuntak sung un ah nangma kiang pan a hong pai cidam thahatnate ngah kimin pawlpi sungah kihel zo a, Topa aw, nangma nong koih nu dinmun a la zo na tate khat ciat nong hihsak tawntung ding zong na hehpihna hong ngen ung. Kote kipiak theih loh amaute tungah khansauna thuphate hong piaksak inla, Topa aw, nangma kiang pan a hong pai lungnopna sinnopnate nong piaksak tawntung ding zong na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, kote hih bangin lungdamin kipakin ko mang un ah, hih hang man zong Topa a lungleng a khuangai zong ka om kha ding uh a, tuate nangman hong hehnem inla, tha hong pia inla, Topa aw, a diakdiakin ah tuni in ah hih bangin ah kote i a simtak loh pahtawina kipiakkhiatnate Topa nangman thupha hong sak inla, a ngah mimal khat ciat a ding zong lungdamna, lungkimna, kipakna suak a, a piakhia na tate khat ciat tungah, hih banga a vaihawmkhia mimal khat ciat tungah thupha a za tampi nong diksak ding zong na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, tuni in ah kote kipiak theih loh nangma kiang pan bek a hong pai cidam thahatna, taksa cidamna, kha cidamna, nangma sungah lungnopna, leitung nuntakna lungkimnate hih nute khat ciat tungah a thakin hong tunsak ding lungdam kawmin, Topa Jesu min suang lungdam kawmin thu pen hong Topa Pasian aw. Lungdam ei. Nong ngaih la a kici 296 i tutsa in ah sa ding ni. Tua i sak khit ciangin ah Sia Tun mah in ah pawlpi a ding thungetsak-na nei ding hi. kikhen, lai nunzat za kam tung, nusiat a in hong huai hi, deihna peuh a ka hong kam hi. Na hun lungzuang peuh hong mu lai aw, sem lut lo aw. Topa Pasian, nangmah nong itna, nong hehpihnate kicing in ah, tuni hih biakpiak kikhopnate hih ciang nong kalsuanpih manin, masa nangmah tungah kong ko ung. Topa, a beisa thungetna ka phawk uh pate, nute zongin Topa, damlote nangman damna hong zongin, biakinn hong tung zongin, kote tawh hih bangin kikhawmkhawm thei dingin ah nong koih manin zong nangmah thungetna dawng Pasian na hihnate a thakin nangmah tungah kong ko ung. Topa aw, kote hih bangin kikaikhawm in nangma min phatna late sakhawm in, nute, kote siamtawp in ah Topa aw, pahtawi in ka omnate uh ah, kote Topa nangman thupha hong pia a, mailamah thupi zaw le tangzaih zaw a, a pahtawi zo, innkuan kimah a pahtawi thei na tate khat ciat na hisak lai in kong ngen ung. Topa, tuni hih tengah hong kikhawm nuam mahmah, ka tengah kikhawm zo nawn lo nu le pa pawlkhat ka nei uh a, Topa, a min in zong lo kim zo kei ung. Topa, amaute om omna nangman hong tepsak inla, tha hong votsak inla, Topa, a tutmun uh ah, a lupna pan un ahi zongin, nangmah thu nungtate lungngai in, nangmah tawh hun nuam a zang zo na tate khat ciat nong hisak lai ding zong na hehpihna hong ngen ung. Topa aw, dam lo a, biakinn hong tung zo lote zong phawk ung. A diakdiak in Topa aw, zato a lum, lungkawi ahi zongin ah, khawl lamah kilaksum lum-a na hi zongin, nu deih lu na hi zongin Topa ka phawk uh a, amaute nuntakna ah, amaute lunggulhna hi cidam thangnate hong piaksak inla, Topa aw, nangma damsaknate, nangma mi siangthote mai-ah teci a pang kik zo dingin ah, na tanute a lamdang takin damna nong piaksak ding na hehpihna hong ngen ung. Zato tung lo a, inn a om, a kikem, a kikhoite zong om ung Topa, tuate zong nangman hong vehsak inla, damna nong piaksak ding na hehpihna hong ngen ung. Tua banah Topa aw, tuni in ah i piakkhiatna a tuamtuamte lakah biakinn a ding pulpit pak ahi zongin, Topa aw, mipi a dingin ah sanpiuh ahi zongin hong piakhia na zate a dingin ah thu kong ngetsak uh a, hih bangin ah nangma tungah lungdam a ko thei tawntung na tanu hong suaksak inla, kum 70 sung tawntung Topa, sih theihna, nat theihna kawmkal panin hong cing hong kem in, nangma kammal sungah na gen mihingte nuntakna tan kum 70, kum 80te a nawkto thei dingin ah Topa, hih ciang khansau a nong piaksak manin nangma tungah lungdam hong ko ung. Topa aw, innkuan kimin cidam thangnate nong piaksak manin zong nangma tungah lungdam hong ko ung. Topa, lamdang a om a tapa, Topute tungtawn mahmah in ah, a lamdang Topa nangma kiang pan bek a hong paisuah le khakte hong pia a, tanu tapate hong tawisak a, tua hangin lungdamna a kibehlap semsem nong suahsak ding zong na hehpihna hong ngen ung. Topa, tu laitakin a sanggampa Khai zong ama i lungkhamna sinkhamna tampi tak om cih za ung. Topa, tuate nangmah na puakpih inla, ama i nuntakna ah nangmah lo ngal kote hong huh ding a belhtak midang khat beek a om lohnate hong phawk theisak a, nangma sungah tha la-in, nangma sungah a nuamsa zo dingin ah, na tapa tungah a lamdang nangma thathak nong guatsak ding na hehpihna hong ngen ung. A lungkhamna, a sinkhamnate zong Topa nangma nong lakkhiatsak a, lungnopna in nong laihsak ding le, Topa, hih leitung kawmkal ka nuntak sung un ah nangmah tawh nuntakna a lam, nangmah tawh nuntakna a phuk na tapa nong hisak ding na hehpihna hong ngen ung. Tua banah Topa aw, hih pawlpi sung panin ah mundang gamdangah a zingkhia, kumpi nasepna hang ahi zongin, Topa, pilna siamna zonna hang ahi zongin, sumzon paizonna hang ahi zongin ah, a lengkhia a zingkhia mi tampi tak a om uh a, Topa, a min in zong hong lo kim thei kei ung. Topa, a omna mun uh zong Topa thei kim kei ung. Ahi zongin ah, Topa, nangman thei mu na hih manin ah, amaute omna ciatciat ah thupha na piaksak inla, Topa, cidamna kisamte cidamna, lungleng a omte lungnop, nate a hong piaksak in, nangma thu tawh Topa tha nong guatsak tek ding le citak taka nangma hong zong, nangma dinga a nungta na tate khat ciang nong hisak ding na hehpihna hong ngen uh. Lungkhamna sinkhamna neite zong Topa nangma kammalte mah tawh lungnopna sinnopnate hong piaksak ta in. Maban a ding om le zong Topa a mabante hong honsak inla, Topa aw, nangma kiang parang pai daupai maban nate na tate khat ciang tungah nong piaksak ding na hehpihna hong ngen uh. Pawlpi sungah Topa, pawlpi nasepna, mucu nasepna ahi zongin Topa, vengveng a kikhopnate, numeite khangnote makaihna, Sunday school nasepnate, siate upate vaihawmnate Topa tatsat loin tuni ciang nong kithuahpihna, mailamah nangma nong kithuahpih inla, Topa aw, a tangzai zaw in nangma sungah nate sem khia zo, gel khia zo a, Topa aw, nangma zahtakna le nangma thuman thutak a zung thuk kha a kip, nangma thuman thutak a dal a hu zo pawlpi nong hisak tawntung ding zong na hehpihna hong ngen uh. Topa aw, tu laitakin ah siapate zong zina, amaute zinna pan zong ciak ding nate nangma nong kithuahpih inla, cidam takin Tedim hong tun dongin nong kithuahpih ding zong na hehpihna hong ngen uh. Tua banah Topa aw, pawlpi sungah ka vanzat ding uh a tuamtuam, Galika lei nadingte zongin, Topa pawlpi sungah kizang sound system-te laizawh nading ahi zongin, media nasepna van kisamte lei nadingte zongin, Topa aw, ka kisamna bang un ah nangman lam hong lak a, hong sik hong guan a, nangmah bek mah kote bel na hih mah bangin, nangmah hang mah tawh a gualzo na tate khat ciang nong hisak ding zong na hehpihna ngen uh. I vante nangma minthan in, nangma hoihnate ka sin zawh semsemna uh nong suahsak lai ding zong na hehpihna ngen uh. Pawlpi sungah Topa aw, a neu penpen lian pen dong tungah pianthak khamuanna ka neih kim theih nading le nangman ka lungsim sungah na nong sepsak ding na hehpihna ngen uh. Ka zaksa thute uh Topa nangman hong zatsak inla, ka lungsim kongkhak ka kihong a, a piangthak thei ding a lamdang nangma hehpihnate nong ngahsak ding zong na hehpihna ngen uh. Topa aw, tua banah pawlpi sungah zonna vaihna ah ka zonzia kibang lo a, Topa kumpi nasem, nangma nasem, company tawh hi zongin, saibawlna tawh hi zongin, mawtaw tawh hi zongin, thagui thatang tawh hi zongin, Topa aw, a tuamtuam hotel bawlna tawh hi zongin, Topa aw, sum zong pai zongin ka om uh a, tuate khempeuh ah ko i maban ciat ah Topa nangman ka maban uh hong honsak inla, thupha a zah tampi nong sangsak in, leitung nuntak khuasak zawh nading ah zong zo hu zo bek tham lo in ah, nang a ding le pawlpi a ding a piakhia zo zah nong ding na tate, tua phatna muhzawhnate nong piaksak ding na hehpihna hong ngen uh. Topa aw, tua bek tham lo in ah maban a nei lo zong om kha ung a, Topa aw, tuate zong ka maban ding hong honsak inla, Topa aw, nangma lamlahna tawh leitung nuntak khuasak zawh nading nasep mabante nong guat ding zong na hehpihna hong ngen uh. Tua banah Topa aw, pawlpi sungah inn le lo kisam lo tampi tak om ung. Tuate nangman lampi hong honsak a, inn le lote nong piak ding na hehpihna hong ngen uh. Leiba thangba tawh a nungta zong om ung Topa, tuate ka loh zawh nading un ah nangman lampi hong gelsak inla, sum mu thei, pai mu thei nong koih a, ka leibate ka loh zawh nading un thupha nong piak lai ding zong na hehpihna hong ngen uh. Tu laitakin a kote theihpih lo hi tengah kikhawm a neu pen pa lian pen nong tungah sinkhamna lungkhamna ka neih khak uh leh zong Topa, ka zaksa late tungtawn ahi zongin, ka zak lai ding thu le la tungtawn mahmah in ah thathak hong guan a, lungsim zang takin ah inn lam a zuan na tate khat ciang nong hisak ding na hehpihna hong ngen uh. Lamdang pan hong ciahte zong phawk ung, sawt lo in a ciah kik a pai kik nadingte zong Topa nangman lampi hong honsak a, bangmah thusia na ciah om het lo a, cidam tak mah in ah a na puak a nasepna mabante a zom kik pah ding ah thupha nong piaksak lai ding na hehpihna hong ngen uh. Topa aw, ka hunte uh hi ciang nong gualzawhpih manin nangma tungah lungdam hong ko ung. Ka neih lai hunte zong Topa nangma nong kithuahpih inla, a diakdiak in ah Topa, nangma tate hong zatsak a, lasa ding thugen dingte hong zatsak in, kote i nuntakna thathak nong guat zo ding le, a diakdiak in Topa aw, hih pawlpi a neu pen pan lian pen zong nangmah zahtakna tawh nungta a, nangmah thuman nopna tawh a kalsuan zo na tate khat ciat hong hisak ding lunggulh ing. Nangmah khuasuak a nuntaknate ap in Topa Jesu min suai thuk pen Topa Pasian aw. Lungdam hang ei. Missa tawh Pasian biakna hun sak ni na. Kumpi Don sungin sak ding la, 264, Delong tawng ken ka ken. Nen kholun la, Kumpi Don ding pate mai-ah paina, a na ni. Itna hehpihna tawh kidim kote biak Topa, mimawh kote nangmah in ah nong nusia kei a, nangma sungah nong koih a, nong kem, nong cing, nong hu, nong huai a, nangma hoihna tawh nong kidimsak tawntung manin na tung lungdam koihna in nong phat ung. Tuni-in Topa, lungsim pumpi kha nuntakna tawh nangmah kong biak theih ban uh ah, Topa, nangmah in leitungah zat dingah nong piak sum le paite nangma tungah lungdam koh kik nadingin Topa, tu-in ka kaikhawm ding uh hi. Tuate nangmah in ah thupha hong piaksak in, a piak khutte in ah thupha ngah in, a pung sem, a khang sem thupha a ngah zawkna hong sak inla, Topa, piaknopna lungsim tawh ka piak uh, kong piak uh ahih mah bangin nangman hong sang in, na minthan nadingin nangman hong zat ding lamen in, kong gum Topa Jesu min na khut muanhuai suah kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Pasian kammal tawh eite tha hong pia dingin ah Sia Mangpi Cial Lian, amah i sap ma-in ah church choir ngai phot ni. nute tua ciang zawhpih ding Pasian tungah lungdam ko hi hang. Lai Siangtho sim pah ni. Kumpite Masa a lian 2 a neu 19. Kumpite Masa a lian 2 a neu 19. Tua ahih ciangin Adonijah tangin ama tungah thugen dingin kumpi Solomon kiangah Bathsheba a pai hi. Tua ciangin tua nu dawn dingin kumpipa dingin tua nu mai-ah kun hi. Tua ciangin ama tokhom tungah tu-in kumpinu adingin tut, kumpinu adingin, kumpipa nu adingin tutna khat lasak hi. Tua nu ama taklamah a tu hi. I simkhiat Lai Siangtho i biak Pasian in i tan ciatin thupha piaksak ta hen. Tuni tua Lai Siangtho Kumpite Masa a lian 2 a neu 19 bulphuh in ah, Samuel Masa ahi zongin Kumpite Masa sung en khawmin, thu nih thu thum kikum in ah tua tawh i hunte mansak ding hi hang. I thulu din bang pen om kei hiam cih leh, na nu pahtawi in cih tua thulu ngaihsun kawmsa in ah, i thugente zom ding hi hang. Tuma kum 22, 23 dektak lai in ah, England gama kumpi nu i tapa i zi Princess Diana dong nusiat tak ciangin mi tampite na lungsim sungah nasa, pammaihsa, a mel zong hoih, thu zong kual, leitungah mi tampi tak ading na sem. Tua hi in ah mi tampite lungsim sungah gen zawh khol lo a, a veina tampi tak nei tek uh hi. Tua laitakin a kivui ni tak ciangin, pakkual ahi zongin, a laidal card neuneu ahi zongin, kipia in tua nu mangpakhakna kinei in tuate sungah lungsim a sukha leh, mite in ah a muh tak ciang nop a sak loh kammal khat pen, laidal khat tungah, pak tawh kibawl ahi zongin, nu cih kammal a kipia pen ah mi tampi tak lungsim sukha hi cih tua, tuma kum 22, 23 dektak lai in ah, tua sim kha ngei ing. Nu i cih pen i lawhkhiat sim in ah, i lungsim sungah i thuk zawh khol loh, i pahtawi zawh khol loh thu tampi tak om ahih manin tua in ah ei pen hong kisuangsak hi. Tu lian laitakin ah leitungah i nuntak sungin kammal khat bek lo ding, a kammal a kilokhia a khum pen kammal bang hiam cih na kidong lehang, nu cih hi ding hi. Khat veve Pasian cih sang bangin ah nu cih ding pen baihzaw in, nu cih kammal i lawhkhiat sim in ah, i lungsim sungah kisuanna, thuk zawh loh, panpih zawh loh, pahtawi zawh loh thu tampi tak mixed feeling om ahih manin tua in ah, i lungsim pen hong liaksakin, i tip sung pen hong vut in ah a nop loh hun tampi tak om hi. Nungdeuh mahmah khat in ah, ei mite khat a pa in a nusiatsan khit takteh a nu in ah pantah toto in, hun hong bei to in a tansang on khit tak ciangin a nu tungah nakpi takin thuk nuam, a nu limbawl nuam lua ahih manin a nu tawh kithuk in Malaysia pai hi. Malaysia tun tak ciangin a Pasian lampite honsak in ah i theihsa mah bangin US hong tungin, US a tun khit tak ciang a nu tawh kithu zazel in ah, "Nu aw, US tung ta ka hih manin nang kong sam ding hi," ci-in a nu tawh kiho zel hi. A nu zong lawp mahmah, bang hang hiam cih leh a pasal tang, a ta tang a muan ahih manin lawp peuhmah in ah, a tapa i citizenship ngah ding pen thungetna helin, tua bang thu ngen hong hun hong bei toto in ah, tua leh a tapa in hong ngah petmah tak ciang a nu nuam peuhmah in, tua tawh kizui in ah a sawt a tapa in zi hong nei hi. Zi a neih tak ciangin a nu tawh kiho zel in ah, "Nu aw, nang pen hong sam ding ka ci hi mah ta se leh, hong sam leng sum tam bei lo ding ahih manin, inn ah na om mai inla, khasimin sum hong khak ning in, na na om lecin ahi thei ding hiam?" a cih takteh, a nu in ah a ta ahih manin maisak lua in ah, kingah lua hi a cih phet in ah, a khitui luang kei mawk hi. Tua pen kei ka muh khak thu le ka kiho khak thu hi in ah nopsa lo hi. Tuni in ah kei thugenpa mahmah zong ka nu tungah tua bangah ka thuk zawh het loh thu tampi tak om in, tua bangah hi taka om tate, pate a kuamah ciat, tanute na zong i nute tungah i thuk zawh loh tampi tak om, i pahtawi zawh loh tampi tak om. Tua bang khasum sa le ong tua cih ni ngei ci-a i kamciam om hi mah ta se leh kuaman kisem zo vet lo. A sem zo kuamah om ngiat lo. A hiang tua pipi mah pen ong telsiam den, thu ong ngetsak den, khat veve kamsia tawh hopih khial ta lehang, ong na maisak lo ngiat. Nu a ong maisak i cih ma nangawn a, hong maisak khin nu i neih pen nakpi tak hampha hi hang. Tua ahih manin tuni in ah nute pen pahtawi ta hi. Na nu pahtawi in cih tawh kizui in ah thu khatna bang gen nuam ka hiam cih leh Samuel masa a lian 11 a neu 3-na sim ni. Samuel masa a lian 11 a neu 3-na. David in mi sawlin numei thu kansak a, mi khat in, "Hih in, Hit mi Uriah ii zi, Eliam tanu Bathsheba hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua kammal ngaihsun kawmin ah i theihsa thu themkhat gen nuam ing. Samuel masa lian 11 sung hong tun tak ciangin ah, 11 le 12 sungah David pen gal kuan ding, gal sim ding kim lai. Gal sim lo in ah, ama i galkap mangpa Joab te gal do in a sawl takteh, amah pen ni khat inn khum ah hong vak kha in, tua panin ah i theihsa mah bangin tawm gen leng Bathsheba kisil hong galmuh hi. Tua hong galmuh tak ciangin samsakin, a thu kansakin, a tawpna ah Lai Siangtho gen thuman ahih manin tua nu pen luppih hi. A luppih a mawhpih tak ciangin ah David a mawhna sel sawmin, a pasal Uriah gal sunga om gal sim a galkappa pen samin ah, a lenggah zuk khamsak, na zi tawh lumkhawm in ci-in a mawhna sel sawm hi. Tua ciang Pasian nasepna ahih manin Pasian in ah tuapa lungsim sungah om khawmsak nuam lo in, amah pen kumpipa kongah galkap dangte tawh tua pan lupin, tuate tawh zing ciang galphual ah paisak kikin, ama i khut sungah a sih nading lai giaksak in ah, Joab kiang vaikhak in, "Hih Uriah a kicipa pen gal khauhna munah na na puak in," ci-in ah laikhak puasak hi. Tua teng tawh tawm gen ah Uriah hong sih takteh Bathsheba pen David la-in ama zi suah hi. Hun khat tak ciang hih Bathsheba pen kua hong hi hiam cih leh Solomon i nu hong suak hi. Hih tungtawn in thu khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, na nu pahtawi in cih lungsim a ngaihsun kawmin thu khatna ah maizumna khempeuh hong thuaksak na nu pahtawi in cih tua thu khatna gen nuam ing. Mi a na pian nading ahi zongin, mi na pian khit takteh ahi zongin, maizumna kici teng pen nang thuak ding hong deihsak lo, ama tungah a kibulh den nu nei i hih manin tuni in ah tua i nu pen i pahtawi ding, maizumna khempeuh hong thuaksak i nute pahtawi ni ci-in ah thu khatna gen nuam ing. Tua a thu ka gensa mah bangin Bathsheba i cih pen nupi pasal a nei khin. Ahi hang David aana tawh kumpi mei tawh a sap mawk tak ciangin ah va pai, mawhna bawl. Tua khit tak ciang ama mawhna pen a sel ding a, Uriah zong si khin a, tua bang a om laitakin ah Samuel masa lian 12 hong tun tak Pasian kamsang Nathan zangin ah hih pa in ah khatvei David kiang pai-in, i gam sungah mihau khat om in, mizawng khat om in, mizawngte innkuan in ah gan khat tuu khat bek nei in ah it lua ahih manin an nekpih luppih khawmpih hi. Ahi hang mihaupa in ah zin thupi khat a neih tak ciang ama i gan sung pan go lo in ah, tua mizawngpa a neihsa gan sung in gawhsak hi a cih tak ciangin kumpipa heh lua ahih manin tua pa that un ci. Tua khit phet a Nathan in ah bang ci hiam cih leh tua pa pen nang hi teh ci hi. Tua hun laitak ahi zongin, Bathsheba pen a kisap cil lai ahi zongin, nupi pasal nei khinsa ahih man a maizum mahmah hi. Ahi hang tua maizumna a thuak nu pen a tawpna bang hong piang hiam cih leh Solomon i a nu hong piang hi. Tua ahih manin leitung i nuntakna ah ei a dingin, kei a dingin, nang a dingin ah maizumna a kici teng hong thuaksak ngei, hong thuaksak lai zong hong thuaksak i nute pen pahtawi huai hi cih tua gen nuam ing. Galpi nihna lai a, galpi nihna a ven nadingin ah England te vuanzichopa thei ding hiam, Winston Churchill hi. Sang a kah lai-in lai hai lua ahih manin sang pan a kihawlkhiat takteh a kapsa in inn tungin a nu in ah maizumpih het loin inn ah nisimin panta in ah hih pa pen migina hong suak hi. Leitung i nuntakna maizumna i tuah hun ahi zongin, mindai nading i tuah hun ahi zongin, hong mindaisak nuam het lo pen i nute bek om hi. Lawm bek gual i cihte pen mindai ding, minsia ding, i nasep bang tan mai ding ci-a hong deihsak pawlkhat om kha ding a. Ahi hang tuate tawh kilehbulh in ah hong deihsak den, maizumna, haksatna kici teng hong thuaksak i nute pen pahtawi huai hi ci-in a gen nuam ing. India gama missionary te laka mi minthang penpen ahi William Carey a suah phet in ah a nu si citciat ahi ve. In ah a nu in ah a ta nei ding hi ta, zong a natna tawh suak leh si ding cih thei. Ahih manin a sih ma, a nau a suah ma in a gimpipi in a pasal kiang hopih in bang ci hiam cih leh a pasal kiang kamciam khat hong pia in ci. A pasal in bang hiam kamciam hong pia ding hing ci-in a kiho tak ciangin, ni khat ni tak ciangin a tua ka neih ding ka tapa pen missionary dingin a hong kipiakkhiat tak teh na kham bet ken, na khaktan kha bet ken ci-in a tua pan zong aw thukim ing ci-in tua tawh tawh nau nei in, William Carey a suah khit a ciang a nu si hi. Hun hong bei toto in a, hih pa university panin sang man a kah hong ciah ni khat in a, a pa kiang bang ci hiam cih leh, pa aw, missionary ding ka nuntak a kipiakhia in ci hi ci. Tua ni in a pan bangmah gen thei lo in a khitui luang hi. A nu i lunggulhna, a nu in a gim kici teng thuaksak a, khitui luang a, natna satna khempeuh thuak a, pumpi khempeuh, maizumna khempeuh thuak a, a neih a tapa pen tu dong ciangin a India gam a missionary a paite lam i minthang penpen, Lai Siangtho kam tampi tak a teisak, a min a bei mi nawn lo ding mi khat hong suak hi. Tua ahih manin tuni in a i nute pen maizumna kici teng hong thuaksak, ei lampang pan khat veivei i lungsim tawh i gitloh hun nangawn in a kamsiat a paupih khat ta lehang zong hong na maisak den i nute pen pahtawi ni ci-in a gen nuam ing. Ka neu lai un a, tuma kum 30 le cih khawng hi ta in cin, ka nuai a ka sanggampa ngetphia bei lo mahmah hi. Kha guk bang a cina om ci pai. Kikhawm ci bang zong kikhawm zo lo, a tan 10 kah ding nangawn hoih taka lai sin thei lo na ahih man tua kum kah hun mot bei suak hi. Tua le khat vei siamahte kiang kilak in a siamahte in a thawlpi khai un ci. Thawlpi lei nading sum kinei lo ahih manin a, ka nu in a thawlpi i zon kul ding hi hong ci. Tua bawl pan pai phei pai phei in a sai nih sai thum ka tun tak ciang sai khat a hong lut ziau kong in a, kei a pang a ding ka maizum peuh kitheihpih na hi lo, thawlpi a pat a ngen ding. Ka Pasian na sem in a thawlpi a pat a ngen, tua tawh thawlpi kikhan ka naupa dan hi. Maizumna a kici teng hong thuaksak i nute pen pahtawi khial kei ni ci-in a thu khatna gen nuam ing. Thu nihna dingin a Kumpite Masa a lian 1 a neu 15, tua ciang 29 sim ni. Tua ahih ciangin Bathsheba in inndei sung kumpipa kiangah va pai hi. A neu 29na ah, kumpipa kiciamin haksatna khempeuh panin kei a hong honkhia Topa a nungta ahih mah bangin nangma tungah Israel Pasian tawh kong kiciam hi. Keima nungah na tapa Solomon mang dinga, keima tangin ka kumpi tokhom tungah amah tu ding hi ka ci hi. Tua ka cih mah bangin tu-in zong ka ci kik ding hi a ci hi. A thu in themkhat gen lehang, David pen hong teek ta, sikuan ding hi ta ahih manin, a zi khat i a tapa khat Adonijah a kici pa in a, amah le amah kumpi dingah hong kikoih ziau ahi ve. Tua thu a theih tak ciangin a, kamsang Nathan le Bathsheba te kikum khawm, hih pen David kiang a sih ma-in i gen uh phamawh ding hi, gen kei lehang Adonijah pen kumpi hi suak kha ding hi ci thei ahih manin, Bathsheba in a, a pasal kiang a cina, a gim, a teek, a sikuan ta David kiang va pai in a, tua ka sim teng thu a va gen takteh, David in a, Pasian tungah ka kiciamsa hi a, keimah nungta ka hih manin Solomon mang dinga, keimah tangin ka kumpi tokhom tawh amah tu ding hi ka cih mah bang tun zong ka ci kik hi ci. Hih thu ngaihsun nuam in a, thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a hoih pen hong deihsak den nu pahtawi in cih tua thu nihna gen nuam ing. A sia cih bang ngaihsun ngei ngiat lo, a hoih pen den hong deihsak nu tuni-in pahtawi. Na kam tawh na pahtawi siam kei, na lungsim sung panin na pahtawi. Na lungsim sung panin na gensia, na kamsia pau kha ngei kei. Solomon pen a nu in a panpih kei leh kumpi a suak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Adonijah amah le amah kumpi a kiliansak khin zo, tu khin zo ahih manin, hih hun laitak pen a buaihuai peuhmah hun laitak ahih manin, a nu in a maizumna khempeuh a thuak khit takteh, hangsan takin a tapa Solomon adingin a pai bengbeng in kumpipa kiang thu teng hong gen tak ciangin, kumpipa kiciam in a, na tapa Solomon pen kumpi mang ding hi, ci-in a gen takteh Solomon pen kumpi hong suak thei hi. A hoih pen hong deihsak den. A neih loh luat man, hong piak zawh loh luat man a, a hoih hong pia zo lo bek hi a, a hoih pen hong deihsak den nute ahih man tuni-in pahtawi hi. Pahtawi huai hi. Tua mei a i det hi electric mei, mite a bawlkhia masapa Thomas Edison. Amah pen sticky brain kici in a khuak man, pilna a sang khol het lo, ahi hangin a lungkia thei ngiat lo mi. Bangci hiam cih leh ka neu lai leh ka nu in a na khat peuhpeuh ka sep tak ciangin hoih lo, gualzo lo, ka deih banga tangtun ngei lo, tua hun nangawn ah ka nu in a hong pahtawi den, Mangte pawl hong appreciate den kei ahih manin, hong pahtawi den ahih manin tua in a kei pen na a bawlpa hong suaksak hi ci. A nu in a, hoih ei lawm, tua na bawl hoih ei, gentehna bang mite khat bawl in a kitamsak. Tua a kitam pen hoih ei, bawl kik o, a nun tha pia den, tha pia den, a nun a pakta den, pahtawi den ahih manin ahi Thomas Edison pen leitungah a min a mang ngei nawn lo ding teipan generation te la khat a kihel. Tuni dongah eite i det theih mite a bawlpa hong suak hi. Ka nu in a ka neu lai tua bang hong pahtawi den kei hen la hi leh kei pen hih ciang ka tung kei ding hi. Tua ahih manin cin ama kammal ah ka nu pen kei hong bawlpa, hong bawlnu hi. Mother was the making of me, kei hong bawlnu hi ci. I nute in a hoih pen hong deihsak. Gina lo, sia kei phial ta lehang zong, zumkong mangkong tung phial ta lehang zong, mindaina lak a tawp penpen mindai phial ta lehang, hong phong nuam te. Khatvei Tedim khuanawl lamah zukham tangval no khat, zukham lo mahmah ahih man luak lakah lum in a lu le taw thei lo, gen mai le a zun khong teh mai a om khat tuak kha kei ve. Bang a kici tem maw cih leh kei le tua tak un a nupi khat hong pai bikbek na tua nun a, a ta hi maw ka hih man phongin zo lo pipi pua gaigai in a ciahpih. Tua khit kum nih kum thum ta ciang tua pa pen mi gina mahmah khat hong suak in, Tedim khuasung kumpi nasem mi muanhuaipi khat hong suak ziau maw. A nun deihsak lua, mi in a hih pa zukham hi e, kihuai e, zun lakah om e, a luak lakah om e ci a, mi in a dik nop lo, a paih pen a nun phong zen in a, mi ginapi khat hong suak hi. Dena ka gensa mah bang a hoih pen hong deihsak den i nute ahih manin, Bathsheba in a tapa Solomon kumpi a sawt i deihsak lua ahih manin a, kamsang Nathan tawh kipawl a kumpipa David a va pai mah bangin, i nute in a tuni in a ei hanga si ding kici leh lungdam taka si ngam ding uh hi zen hi. Hong deihsak na, tua zah a hong deihsak nute i hih manin lungdam hi hang. I nute pahtawi ding hi hang. Bang hang hiam cih leh thu khatna maizumna khempeuh hong thuaksak i nu pahtawi ding hang a, thu nihna a hoih pen hong deihsak i nute pahtawi ni cih tua gen nuam ing. Hun khat lai-in a Greek te kumpi minthang nupa khat om in a, Pasian in tapa pia lo-in tanu khat pia ciciat hi. A tanu pen kum 6 a phak tak ciangin a sunglam natna hoih het lo khat, a kilawh thei khat hong nei sese ahih manin, siavuante in a bang ci hiam cih leh, hih na tanu a kam sung panah a pusuak khia kik lungnote pen lauhuai ahih manin na kineh kha kei un, na kidal un, na kiho lua zong na muk khawng na na hum un, ci-a siavuante in vaikhak hi. Tua nu la cin a gim mahmah ta. Sikuan. Ahih ciangin a khatvei a nu sam in a, a nu zong kumpi nu zong pai in a bang ci hiam cih leh, ka tanu a bang hong hi hiam? Nu a hong nam in ci hi ci hi ve. Mother kiss me. Nu a hong nam in. A nun thei lua hi, i nam len kei si ding ci thei lua. Ai a nu na hong nam ding ka hiam ci, nu a hong nam in. Nam in, a tanu tawp in, a tanu sih mah a nu pen si masa zaw hi. Nute hong itna pen tua zah tak a thu paih theih ngiat lo. Zi le ta neihna hi kisai na, i pau va va phial zong a, a lungsim tawng khat pan a hoih pen hong deihsak den kei nute mah tuni pahtawi ding hiam? Nute pahtawi ni, a hoih pen hong deihsak ahih man nute pahtawi ni. Thu thumna dingin a Kumpite masa a lian 2 a neu 19 sim kik ni. Dena kipat tungah kong simna Lai Siangtho mun hi. Kumpite masa lian 2 neu 19. Tua ahih ciangin Adonijah tangin ama tungah thugen dingin kumpi Solomon kiangah Bathsheba va pai hi. Tua ciangin tua nu dawn dingin kumpipa dingin tua nu mai-ah kun hi. Tua ciangin ama tokhom tungah tua nu kumpinu adingin tutna khat lasak hi. Tua nu ama taklamah a tusak hi. Hih tengah Solomon kumpipan a sep Manglai in a verb tang li, li kimu na khatna a nu hong pai tak ciang ding hi ci. A nihna a nu mai-ah kun hi ci. A thumna a nu a ding tutna khat laksak in ah, a lina a nu pen a taklam ah tusak hi ci hi. Hih teng in ah bang hang hih bang piang hiam cih leh ka gen mah bangin Kumpi David pen si ta. A sih ma deuh a, Kumpite Masa a lian 1 sungah a zi ding kizonsak in Shunem gam pan a Abishag a kici nungak melhoih mahmah khat tua pen laksak uh hi. Kumpipa in ah zan a khua dam ahih manin tua nu pen a khualum nading luppi hi ci bek hi. Tua khit tak ciang kumpipa hong sih tak ciangin ah, den ah amah le pa kumpi a kibawl nuampa Adonijah in ah tua a pa i zino pen deih ahih manin kumpi a suak in Solomon kiang gen nuam ahi, aman gen ngam lo ahih manin ah Solomon i nu Bathsheba kiang hong ngetsak in ci hi. Bathsheba zong pai in nai sim teng kumpipa in a nu hong pai a muh tak ciangin amah kumpi khin khatna dingin a nu mai-ah kunin tua ciangin ah a nu ding tutna khat lasak in a taklam ah tusak hi. Hih ngaihsun kawmin thu thumna bang gen nuam ka hiam cih leh pahtawi dingah a kilawm pen a nu pahtawi in cih tua thu thumna gen nuam ing. Pahtawi ding a kilawm pen, a thaitan pen, a worthy pen i nute. Leitung i nuntak sung tua hi zen. Gina a sum le pai pen khat pen i ngah hun nangawn ah pahtawi a kilawm amau hi den cia. A dang kuaman laih thei lo ding hi. A dam sung teng uh, husan sung teng uh, lian a pil a siam a, vandawn hol a, inn sangpi ah i om phial zongin ah i nute pahtawi ding tua pen mangngilh lo ding hiam? Dena kong gen Winston Churchill in ah kumpi, sorry, wunyichoh a suah mawk tak ciangin a minthang lua mahmah ahih manin England gamah tadinsa kihawm in tuate lakah Winston Churchill a pantah ngei sia teng ci-in ah a min kigualsuk, tampi tak kigualsuk hi ci. Amah zong tua zingsang tadinsa et tak ciangin ah a pantah ngei sia teng kigual in a hiang a deih loh khat om ahih manin hih tadinsa manna tak khawm kik un. Na khop kik khit uh tak ciangin a kei hong pantah na cihte lak uah a masa pen na mat khat na ka nu koih un ci. Kihawm kik in ah a nu a masa pen kikoih in tua ciang kihawm kik pai. Ama hang a galpi nihna a veng hi ci-in ah kikhial lo ding hi. Tua ahih manin nute i cih pen pahtawi ding a kilawm denden ahih manin pahtawi siam ding hiam? Paunak a lian 23, a neu 22na ah, Paunak 23:22 ah, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in ci. Lungsim kam gamtat nangawn tawh simmawh bawl lo ding hiam? Tedim khuapuk sungah tangval khat zukham a kitong thei zel ahih manin a nu kiang sum ngen zel in ah, a nu a neih loh tak ciang a heh zong khat vei tutphah, savun tutphah tawh deng mawk hi. A nu a ha tang nih khawng thak a thuak kei sia. Na peuhmah ding hi napi in ah na lo dan a om pong ahi ve tua nupi. Tua ahih manin i nute i cih pen pahtawi ding a kilawm penpen pahtawi dingte hi. A pahtawi lo a kosia vialte pen bangci ding hiam cih leh Paunak a lian 30, a neu 17na ah, Paunak 30:17 ah, a nu a simmawh mite, a nu a simmawh mite mittang va-akte in khelkhia ding a, muvanlai khanglaite ne ding hi ci. Simmawh ngam huai lo Pasian tawh ko ahih manin i kam pan, i ngaihsutna pan, i lungsim pan, i gamtatna tawh i khialh khempeuh tunin hong maisak in. I ciah ama tawh i ci kei tawh i mawhna pen a mai khin lua hong maisak in, nute ahih manin pahtawi siam ding hiam? Pahtawi ding a kilawm penpen hi. Hun khat lai-in ah Tedim khuasung mah tangval khat suangphuk lam pan a ciah khat zatui zang lua ahih manin a nu kiangah sum ngen, a nu in a piak ding nei nawn, a nu meigong ahih manin a piak ding nei nawn lo in ah, amah la zatui kisam lua ahih manin a nu thah ding a singa tawh delh hi ci. A vengte zong en kei, a nu kitu kawm tai kawm, tua pen Sia T.S. Khan a muh tak ciangin a lungsim na lua ahih man tua pan pham lo na tum luan hi ci puakkhia hi. Tua pipi nangawn a nun maisak, maisak lua hi sia. Hang tua pa pen kamsia in ah suang khuh lamah khuh va kai kik tak ciangin bang vai teng hiam kimanin ki-em keu hi ci, ui bangah ki-em keu hi ci. Ko siat het loh ding. A beisa ken zong ka ko siat hang a tampi tak om inteh. Nang zong om inteh, maisak in ci. I cih man kei le zong hong maisak khin zo tua phawk ding hiam? Van le na tampipi tawh na pahtawi siam kei zongin, Pe khat pe nih teng tul teng zah na puak zo kei zongin na lungsim sung panin na simmawh bawl a pia gen sak kei lecin na nu a pahtawi, pahtawina hoih pen hi ci-in ah thuthukna gen nuam ing. Pahtawi ding a kilawm na nu hi, pahtawi in. Thu lina le ka tawpna dingin Lai Siangtho Thak sungah Mate lian 1 a neu 1 pan 6 sung en nuam hang. Tua tungtawn bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian in thupi a sak na nu pahtawi in ci-in ah thu lina le ka tawpna ding gen nuam ing. Pasian zong thupi a sak na nu hi. Bang hang hiam cih leh hih Mate lian 1 a neu 1 pan 6 sungah Topa Jesu khang kisutsuk. Ei Zomite ngen khang i sut tak ciang numei min kiguang ngei lo ahi ve. Numei min kiguang lo, pasal tawh khang kisutsuk hi-in ah, nupa khat tapa hong neih kei a leh tua pen a khang bai a bei ta hi ziau. Tua ahih man Zomite ding zong tapa a thupina khang simna ahih manin, hih Topa Jesu khang hong kisimna Mate lian 1 a neu 1 pan 6 sung kisuk in ah, tua khang simna ah numei lite min kigelh hi. A khatna ah a neu 3na Tamar kici in ah, hih Tamar pen kua hiam cih i et tak ciang Jacob i tate lak khat Judah in ah, a monu Tamar hi in, Tamar in ah a tepa khem in a tawpna om khawm in tua pan a ta hong nei. Siang gen le hang, mi gina lo Tamar nupi. Ahi hang Pasian thupi sa ahih man Mate sungah buang kik hi. Tua ciang Mate a lian 1 a neu 5na Rahab kici in ah, hih Rahab pen Jericho kulhpi a kicip ding tak ciangin ah, thukante a naselnu, amah pen numei kizuak, numei paktat ahi. Ahi hang hih nu hangin ah amah innkuante suakta hi. Tua nu min kihel hi. Tang 5na mah kua min kihel hiam cih leh Ruth a kici nu min kihel in ah, hih Ruth pen i theihsa hi a, Naomi tawh amah tawh hi in ah, a diakdiak in hih Ruth in ah a pasal nihna pen Boaz hi in, Boaz in ah Obed ta hong nei, Obed i ta ciang Jesse hi in ah, Jesse ta ciang David hong suak hi. David pen leitung a dingin ah kumpi, Samuel nihna lian 7 hong tun tak ciangin Pasian in ah David tungah kiciam in, nang sung panin tawntung kumpi khat ka piangsak ding hi. Nang pan khanggui kisim ding hi ci, tua pen Topa Jesu kum 1000 ma-in kumpi hong suah ding a gen khol hi. Tua ciang Mate lian 1 a neu 4na hong tun, a neu 6na hong tun tak ciangin Bathsheba cih min kilo in ah, hih Bathsheba pen a gina lo, a pasal a nusia, a pasal om lo kal a kumpipa tawh a thangtat ta a nei. Tua khit tak ciang a mawhna a sel sawm man lua, David tawh Uriah a pasal a that. Ei Zomi sung bang hi leh kima ding ahi. Ahi hangin ah Pasian thupi sa ahih man Mate lian 1 a neu 1 pan 6 sung Topa Jesu khanggui kisimna kibuang hi. Hih tungtawn in ah thu lina bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian thupi a sak na nu pahtawi in. Nute pawlkhat gina hiau lo thei hi. Gina het lo. Thu zong ngen se lo lo. Phunna tawh ni tum. Zu peuh dawn lai zen hi lo. Zukham a vak lai. Pasian thu ki-umsak in tute, tate, pasalte nusia, thungen a vak thap lai. Kha nupa, kha nupa bang suak mai kei hi lo. Kha nupa ci bawk thei bawk. Ahi hang bangbang ahi ta zong, a sia mahmah ta zong, na nu ahih man Pasian thupi sa hi, tua pen na pahtawi ding tua gen nuam hi. Nana kong gente Tamar ahi zong, Rahab ahi zong, Ruth ahi zong, Bathsheba te numei gina lo vive. A min a zong a kilo nuam lo, ahi hang khangthak hun ah Mate lian 1 sungah Topa Jesu khang a kisut tak ciangin ah pasal min kibuang zong hih numei lite min kibuang. Bang hang? A gina mahmah kei zongin ah tuni tate in ah i nute pen i pahtawi veve ding tua pen Pasian deihna hi. Lai Siangtho Lui sungah principle pawlkhat pen Pasian thupi sa ahih man Lai Siangtho Thak sungah khat pen buang kik, buang kik hi. Gentehna bang Lai Siangtho Lui sungah mi thahna, pai-a khut tawh a that ngiate mi that kici in ah, Lai Siangtho Thak hun hong tun tak ciangin ah lungsim tawh mi a mudahte pen mi that kici hi. Lai Siangtho Lui lai in ah pai-a mi khat a va mawh ngiat, a va buan ngiatte pen mi buan kici in ah, a Lai Siangtho Thak hun hong tun tak ciang lungsim pan a mi khat lunggulhna tawh na et leh a buan a mawh zong hi teh ci. Lai Siangtho Lui lai in ah Malakai sungah seh sawm le seh khat na pia un, na pia un, vantung kongkhak kong hon leh thupha kong pia ding hi ci in ah, Lai Siangtho Thak hun hong tun tak ciangin ah seh sawm le seh khat cih bang hi lo, a vekpi na pumpi bup uh. Rom a lian 12 a neu 1na, a hingtangin na na kipia un. Living sacrifice in Pasian tua hong kan. Tua ahih manin a thukhun zia en le Lai Siangtho Lui sang a thak pen khauh zaw, ngat zaw. Tua kawmkal ah Lai Siangtho Lui hun ah mi gina numei lite pen Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu khang kisutna kibuang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thupi sak, thupi a a koih na nu gina kei ta leh, vakvak ta leh, phunphun ta leh, ciakciak ta leh, zu dawn ut ua sum zang, pheng zat thang zat ta leh, a pahtawi ding nang hi teh, na nu pahtawi, pahtawi in. A gina kei phial zongin, a vakvak phial zongin, na nu pahtawi in. Bang hang hiam cih leh Pasian thupi sa ahih manin, Lai Siangtho Thak sungah Topa Jesu khang kisunna ah numei hite min bawl kik hi. Tua ahih manin tuni-in ah na nu pahtawi in cih thu tungtawn khatna ah maizumna khempeuh hong thuaksak na nu pahtawi in. A hoih pen hong deihsak na nu pahtawi inla, pahtawi ding kilawm pen na nu pahtawi inla, a sia ah a gina kei phial zong na nu pahtawi in. Topa'n thupha hong pia ding a, na na nawh pek in na masuan bang ding hi. Tuni a kikhawm nute khempeuh i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hun zawh nadingin la nambat 292 i vekpi in sa ding hang a, tua khit takteh lungdam kohna na innkuan tawh i hunte mansak ni. Vekpi in ding ni, 294. Nute hong itna bang zen dia. Ka nun manphatna ding a hong phat ta manin, nu aw nong itna le ka phawk den a, Topa'n hong hehpih in, na nunkhum sawtsak hen, sim leitung kum 90 bang hing khawm leng. Hong it na nu, bang ka thei thei dia, Kong biak uh Topa Pasian, nangmah in naitakin kote mitmuh in hong kem thei lo na hih manin Topa, tua hun tak ciang hong kem dingin nangma tanga nong sawl ka nute uh hangin Topa na tungah khatvei lungdam hong ko ung. Tate khempeuh Topa Pasian, ka lungsim sung uh pan ka gamtatna uh ka kampau tawh nute ko sa den simmawh khat in ka hih man Topa, tua hangin ka mawhna maisak ta in. Topa Pasian, nute pahtawi sem la tate in suaksak inla, tuni a ding kum 70 a cing nute hi zongin nu khempeuh nangman thupha piaksak inla, amaute hangin Topa ka pawlpi sung uh hong cidamsak, ka gam uh hong hoihsak, nute ukna nuai a khang mite ni thupi hong suaksak ta in. Ka nute uh khansawtna, kum tampi tak nuntakna thupha hong sak ta in. Topa Pasian, tu kum a ding nute ni khat hong gualzawhpih na hih man zong lungdam hong ko ung. Topa hong kipiakhia sanpihte hang lungdam hong ko in leh, ko a ne a dawn a tate a dingin sung le a ka kilem a, nute tawh kizawk semsem na piangsak thupha sung le nong suahsak ding cih lungkul in nong zawhpihna lungdam ko in Jesu min suangin thu ngen kong kiau hi Topa Pasian. Amen. Topa Pasian.